Hello, Dimapur family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi ahi kena ase ekta AK Motors te. Etu area te kote ase koile toh apni khan Dimapur town pra ase koile moi la left side pra apni khan sabo pari ase, Dimapur town pra ase. Thik police point pabo. Police point la osor te etu AK Motors ase. AK Motors apni khan najane koile AK Motors te yate ase. Thik Purana Bazar police point, near police point, police point ase, traffic police point la osor te etu showroom tu apni khan sabo pari ase. Chalo, aji la gari yate la kine price rakhi na ase, one by one apni khan ke koi dibo. Skip nokori na sai dibo. Moi la Facebook page te sai ase koile Hello Dimapur te follow kori lobi koine janai di ase, aru YouTube te sai ase koile Hello Dimapur te subscribe kori lobi, aru poila para subscribe kori na ase watch kori dibi koine janai di ase. Chalo, aji one by one apni khan ke dikhai dibo. First gari ase Alto K10 LXI, 2012 laga gari ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu sabi, ekdam good condition te rakhi na ase, apni khan sabo pari ase gari tu, aru tyre khan sabo paribo, ekdam bhal rakhi na ase, maintenance bishi bhal ase. Apni khan gari tu etu sabi, poila etu Alto K10 LXI 2012 laga ase, price etu khan la rakhi na ase 1,75,000, etu la price rakhi na ase. Gari tu bishi bhal ase rakhi na, aru yate ekta rakhi na ase moi la osor te, etu sabo paribo Alto A Star. To A Star bhal ekta bisari ase koile to apni khan ke dikhai dibo. A Star kunba manu bisari ase koile etu ekta rakhi na ase silver color te, to sabo paribo. Etu ekta ase A Star, A Star VXI ase, 2011 la ase, 1,95,000 etu la price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, enika nohoi, etu asking price je ase. Apni khan sabo gari tu ekdam good condition te rakhi na ase, maintenance bishi bhal ase yate. Sabi, etu sabi, gari ekta ase A Star VXI, kunba lobo koi ase, 2011 laga ase, 1,95,000 etu la price rakhi na ase moikhan. Aru yate ekta ase, apni khan sabo paribo, etu sabi, etu ekta ase K10, etu bi VXI ase, ekdam 2015 laga ase. Gari tu moi dikhai dibo apni khan ke, etu sabi, gari tu sai lobi, interior sabo pare, ekdam bhal ase interior tu. Aru etu sabo back side te ekdam first class, lobi sida cholabi, eku banabole eku nai, gari tu original paint te ase, engine gear box etia bi seal ase, apni sabo paribo. Ki ase apni khan la osor te ase, gari tu good condition te etia rakhi na ase, 2015 laga ase, 2,85,000 etu la price rakhi na ase, asking price je ase etu, negotiable hoi jabo. Etu te sob ekta bhal saman ki ase koile sob bishi bhag to AS number ase de. Apni khan sabo paribo sob AS number bishi bhag ase yate. Yate AS number apni khan bisari ase koile AS number yate pai jabo. Bhal sob AS number ase. Assam registration kora laga gari khan he ase. Aru yate ekta ase, apni Celerio VXI. Celerio VXI ekta ase, bhal condition te rakhi na ase. Etu sabi, Celerio lobo koile etu ekta ase, bhal, apni khan sabo paribo. Sabi, Celerio VXI 2014 laga ase. Etu laga price rakhi na ase, ekdam kamti price para 2,95,000 etu laga price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, enika nohoi, fixed price nohoi. Etu tu asking price ase, apni khan sabo paribo gari tu good condition te, etu khan gari khan sob jiman dikhi ase ekdam first class condition te rakhi na ase. Dikhi ase na? First class. Aru yate ase Alto LXI. Etu ase 2010 laga, 1,55,000 etu la price rakhi na ase. 1,55,000 etu la price rakhi na ase moikhan. To etu showroom te apni khan ahibi, ekbar visit kuribi, AK Motors. Area to moi apni khan ke repeat kuri dibo aru. Thik apni khan sabo pari ase police point, police point laga, Purana Bazar police point ase, police point laga osor te etu showroom tu ase. To sabo pari ase, etu gari tu ekdam good condition te ekta rakhi na ase. Etu la price rakhi ase 2010 laga 1,55,000, etu la price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, apni khan sabo paribo. Gari tu ekdam good condition te ase. Ekdam jinika loi kena ase, tahan enika ase. Eku bona sona nai. Apni khan kinika dikhi ase video te, ahi kena ekbar visit kuribi. Sabi gari khan check kuribi, etu piche te lobi. Aru yate ekta ase, moi la osor te Alto 800 LXI 2014 model ase. Sabi gari tu age para dikhai dibo moi. Sabi, Assam registration he ase etu bi. Etu bi Assam registration, Alto 800 ase, LXI, 2014 ase. 2,60,000 etu la price rakhi na ase. 2,60,000 ase. Etu asking price he ase. Etu sabi. Enika nohoi, fix nohoi, negotiable hoi jabo, apni khan ahibi. Gari tu moi one by one apni khan ke sob dikhai di ase. Etu sabi. Alto 800. Price rakhi na ase 2,60,000, etu la price rakhi na ase, negotiable hoi jabo, apni khan ahibi, ekbar showroom visit kuribi, aru screen te dia number te apni khan contact kurina ahibo paribo. Screen te number show kuri ase, etu screen te dia number te apni khan call kurina brother logote kotha kuribo paribo. Aru yate aru ekta ase, sabo paribo. Etu bi K10 ase de, K10 VXI ase, Alto K10 VXI, 2016 model ase. Sabi, gari toh apni khan ke dikhai dibo. Sabi, ekdom color bi bishi bhal ase. Alto K10 VXI. Etu la price 2016 laga ase, 3 lakhs etu la price rakhi na ase. Hoile bi negotiable hoi jabo, apni khan ekbar ahibi sabi. 2016 laga ase. Etu la price rakhi na ase 3 lakhs. Eneka nohoi, fixed price nohoi, apni khan negotiable hoi jabo. Screen te dia number te contact kurina ahibo paribo. Yate sabo paribo, tyre khan ekdom condition etia bhal ase. Etia bi grip khan khatam hua nai. Thike ase gari toh. Last mohla te ekta gari rakhi na ase. Etu sabo paribo. Etu ekta rakhi na ase Alto VXI, 2015 model ase. Red color te ase. Ekdom bhal ase. Apni khan sabi. Etu sabi. Gari khan toh ekdom bhal condition te ase. Red color te. Etu laga 2015 model ase. 2,65,000 etu la asking price ase. Negotiable hoi jabo, apni khan ahibi showroom te visit kuribi aru screen te dia number te contact kurina yate ahibo paribo. Aji la update toh yate toh thakibo. Aji la update toh enika ase, apni khan ke AK Motors la kiman gari la update ase, sob dikhai dise apni khan ke one by one. Apni khan screen te dia number te apni khan contact kurina ahibo paribo. Area toh moi apni khan ke aru repeat kuri dibo. Purana Bazar near traffic police point la osor te ase etu showroom toh. To ekbar ahi kena visit kuribi aru screen te dia number te apni khan gari khan lage koile toh yate contact kuribo paribo. Aru apni khan Kohima, Wokha, Mokokchung etu side pra ase koile toh apni khan yate ahi kena ekbar visit kuribo pare. Ahi kena brother logot kotha kuribo pare. Phone number dia ase, phone number te contact kurina yate ahibo pare location te. Aji la information iman tak thakibo. Bye bye, thank you for watching.